Enw fi yw Delyth Jewell a fi ydi Ymgeisydd Plaid Cymru ar gyfer Etholiad Senedd yng Caerffili. Cefais fy ngeni yng Caerffili yn ysbyty'r glywyr. O'n i wedi tyfu fyny yn ystod mynach ac o'n i'n mynd i'r ysgol y Margoed. Oedd fy nhad o Nelson, oedd mam wedi tyfu fyny yn ystod mynach hefyd, oedd fy nhad cu yn brifathro ar ysgol rhamadeg y Bargoed ac oedd fy mam gi yn gweithio yng Ngilfach hefyd. Felly mae'r ardal yn bwysig iawn i'n teulu ni. Dwi eisiau wir gweld yr ardal yn ffynnu yn y dyfodol. Rwy'n teimlo mae angen I ni yng Nghymru wneud yn siŵr fod gan bawb hawl I gael tŷ. Os mae pobl yn mewn tenantiaeth a maen nhw'n poeni fydd y landlord yn taflu nhw mas, dyw hynny ddim yn rhywbeth sydd yn gallu mynd ymlaen. Mae Covid wedi dangos fod tŷ ddim just yn lle, mae fe'n lloches. A mae angen I ni ymgorffori hynny yn y gyfraith yng Nghymru. Mae'r sefyllfa Covid wedi dangos fod newid yn gallu digwydd os dyn ni fel dinasyddion yn gwythio am y newid hynna. Dyn ni methu cymryd yn gyniatal bydd y newid yna yn dod. Felly os mae pobl eisiau gweld newid a ddim jyst mwy o'r un peth, fi'n erfyn arnyn nhw I bleidleisio dros newid ac I bleidleisio dros fi yng Caerffili.